Da naramid dito nga pag inaruman ti duwa nga gasawa nga patong. Oh, madama. Nagaramid ak ti screen ta adu ti utot dito katantalunan. Sobra anak maka paadu ti pato. So nga nagpanunutak, naramid ko lang akastoy. Duduwada lang ita nga gasawa. Kas makita mo. Oh. Oh, nalpas manin ti bimbang. Oh. Talaga nga nasiglat datoy, nataragsik. Bastanti da gamit ti makan. Oh. Kitantay man no dati itlog na dito kay kabkabil ko. 2, 4, 6 nay. Dati nornong dan nga dua. Kita yo ang pulos ti makasarot dito nga gagayem nga utot. Talaga nga dati screen na. Salang kasimple.